been good. He's been good. Through it all, he's always there for me. God's been good to me. I have known the Father's care for me. He's been good. He's been good. Through it all, he's always there for me. God's been good to me. Horas madihita saluhutna. Sude parhalado pasahaton selamat hari Minggu ma. Tu sude ruas nam mendohoti parmegota di bagasan garejaon. Manang nam mendohoti parmegota melalui live streaming di bagas nabe. Andorang sotapuka parmegota martangyang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Tapasonang marohata, tapuka ma parmegota, marhite ende nomor 10 sada, ayat sada dohot ayat 2.
Jong Mahamu. Mari hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Endehon hamu madi Jahoba, ende na imbaru, ay nunga dipambain ibana aka halongangan, nunga dipabotohon Jahoba hatuonna, nunga dipapatar ibana hati gorana diadopan ni aka si pelebegu, nunga ditupahi tangan siamuna dabadai di ibana. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata para siroha na sumurung, didok hatam do ikon manon hami jalam mate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asa rap hami dot ibana tuhasa ngapon, sai parohai hami asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami dihapor seon nature, asa toktong makirim di haheheon, dohot dihasangapun sogot silehononmu tu akana porsea diho. Amin. Marindi mamusehita sian buku ende nomor 322 ayat sada dohot ayat 3. Di
Pangihon hamu ma patik ni debata, ima sian patik paduahon, dohot lapatana. Patik paduahon, dang jani ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di bano tongon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon, manang sioloan. Dia do dapatani odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asadang jadi iba marsomba tu sombaon, manang tu gana-ganaan, mangido hangulian siani, jala dang jadi olwan begu manang ulpahan ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan hahumitan. Ima sahatna atong rap mangido gugu mahita tu debata, lahu mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugai mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 170 sia ayat sada dohot ayat pitu. Junjung Mahamu. Tatopo tima dosata tujolo ni debata martangiang mahita. Alea manami jala debata nami na di banua gijang pargugu na satu dosan. Pardinggan basa doho jala ro di saliling-liling na doa sini roham. Sai marpamuati maroham di hajatohon nami. Jala sai unang beingot aka dosa nami. Ai jot-jot dohami mardosa maradopon ho, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhitesian pangalesyon nami dihatam. Ali Tuhan debata, sai unang paingot-ingot pangalesyon nami, unang alang asini roham, sai urupi mahami, ho ali Tuhan debata hatuan nami. Palua mahami sian jala sesan madosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songonondo hatani Tuhan Yesus, Roma hamu tu au, hamu akan naloja dohot nasorat, hupasodang pehamu, buat hamu maaugaku tu hamu, gurohon hamu masyanau, aina lambok doau, jalana serep maroha, asa dapotan hasonangan tondi muna, ai lambok doau gakku jalan neang, dodohot na hupasapaton. Hasangapon madi debatan na digijang. Amin. Undul mahamu. Marende mahita sian buku ende nomor 214 ayat sada. God
sahatro di ayat 10 sada tajaha mamar sorin-sorin. Adong diganu pangulu naopati onom habong-habong nabe namar mata do nasida humaliang dohot di bagasan. Dang maradia nasida arian dohot borngin mandok nabadia do Tuhan debata si gonggom saluhutna naung adong hian si pangului nanaing ro. Disi di lehon aka parmului hasangapon dohot hamuliaon dohot hamauliateon tuibana na hundul di habangsai na mangolu ro di saleleng-lelengna. Jalo mamanukap situa na 20 opati di jolo nina hundul di habangsai di somba ma pangolu si saleleng-leleng nai di peakon ma tumpal nasida tu jolo ni habangsai huhut ma didok. Ale Tuhan debata nami natama doho mancalo hasangapon dohot hamuliaon dohot hagugoon ay ditopaho do saluhutna hinorhoni lomoni rohamdo umbahen menjadi apkai jala tartopa. Ido sahatna martua do natumangingon hanta ni debata jala na upeopsa. Amin. Marinde mahita sian buku ende nomor 640 ayat sada dohot 2. Junjung Mahamu, Puji Raja si Barolo si Balua Jomai napatahon hita bongon Tuhan Raja onai. Haleluya, puji Tuhan Raja nakar silahi. taha tindakon maha porseotai songonahin na tindakon nidongata saha porseon disandok portobi pirtibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama paguguna sodotusan natumo palangit au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana titubuhon si Maria naga begebian santun di parbadia andorang suabubuan ido tuhata natu mau na bernit di panguman silatus nama te terpajal do ibana di hau pinar silang natua tu banot turung di dintanom namulak mangulu di ari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul syamun di bata Jehovah amanai parguguna sudosani di sima ibana pai mamulak sogu tu tanoon manguhumi halak na mangulu dot namate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panihala Kristen akan nabadia dohot dia sesaim dosa dohot dihataina mandok mulak mangulu dogot daging halok nang mate dohot nang lan nasrudo. Amin. Tabegi makur virtual inahana. Celebrate Jesus
Marinde mahita sian buku ende nomor 260 sada ayat sada sahat ro di ayat tolu huhut patapa sahat peleat sada A dohot sada B. Tikting di Huriata Minggu tanggal 15 Mei 2022. Parjulu guarni Minggu sadarion ima Minggu katate endeon hamuma di Jahoba ende naim baru doh topik rende mahamu di Jahoba. 2. Parguru malua khusus marhiti tiktingon dibuka Huriata do kelas parguru malua khusus turuas ni huria naung dewasa manang naung karijo. Nama rumur 25 tahun tu gicam. Nana yang mendaftar. Dirina bu imam mendaftar tu sekretariat gereja paling lambat tanggal 15 Mei sadarion dohot mambuan surat keterangan sian situana manang sian gereja asal nabi. Tolu tikting naing marbagas. Tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagasan ma ima Goar Arman Tony Aritonang, alamat Jalan Kampung Kelapa RT 2 RW 2 Rawa Panjang Kecamatan Bojong Gede Bogor. Huria Huria GPIB Majelis Jemaat Shalom Depok. Anak Niamata Pantun Joni Aritonang Nahinan, Tubuni Inata Lamria Boru Manurung Nahinan. Dot Oroanna Goar Suryanti Boru Sirait. Alamat Villa Delima Blok F 10 Tolu Lebak Bulus. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Boru Niamata Sabam Sirait Nahinan, Tubuni Nata Tinur Boru Sitorus. Pamasu-masuhon di hari Sabtu tanggal 21 Mei 2022 pukul sia WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Saya di pasu-pasu tuhatama sakap parbogason ni nasida. 4. Ruas namonding. Nah di hari Kamis tanggal 12 Mei 2022 nasalpu nunga marujungolu amang bona sinaga umur 70 tahun sektor Gudung. Nani habaluhon ni inang Paulina Boru Lumban Gaol. Alamat Jalan Sapit Sada nomor 3 Jakarta Selatan. Nunga tuudian na di hari Sabtu tanggal 14 Mei 2022 di San Diego Hills. Tatangnya konma asa tumibu tarapul rohani keluarga na tininggal honna. 5. Pertanyaan sektor. Sada hari Senin tanggal 10 Mei 2022 pukul 10 siawib di Batu Pahuriata do pertanyaan sektor Sion. Di bagas ni keluarga Situa JL Silitonga Boru Sitompul. Jalan Duta 2 nomor 160 Sia Kafling Deplu Cipadu Jaya Larangan Tanggerang. Nani Uluhoni Pandita Luhut Simbolon. 2. Hari Selasa tanggal 10 Mei 2022 pukul 10 waluwib di Batu Pahuriata do pertanyaan sektor Satahi. Nani Hasutoni Inang Miana Purba Boru Parapat Maringanan di Serbaguna A dohot marhite hibrid. Nani Uluhoni Pandita Ferison Rasoki Pasaribu. 6. Gerakan Rp1.000 tu dana pensiun. Mardomu tu peraturan dana pensiun berlaku, HKBP dan Boi Dope memenuhi kewajibannya secara utuh sebagai pemberi kerja. Adong dope tunggakan na perlu diselesaikan mengikuti ketentuan na ditotopkan otoritas jasa keuangan. Alani mulai sian bulan April 2021 nasalpu nunga di patupa penggalangan dana ni Huria di Huriata Resort dohot distrik ima marhite malam dana janji iman pelean dohot gerakan Rp1.000 per hari. Sialani patupahon ma gerakan Rp1.000 marhite mengisi kotak na adong di joloni pintu haluar gereja. 7. Seminar pelajar Sidi lahu memperlengkapi anak kota parguru malua taringot upian dohot masa depan nasida sialani sadarion Minggu tanggal 15 Mei 2022 pukul 10 walu saat 20 WIB di Patupado seminar do judul Dream Design and Desire
dohot pembicara amang perlindungan merpaung, maringanan di sebaguna A. Tasosoima aka yana kota parguru malua asa mandohoti seminari. Walu, seksi remaja, Sadarion pukul 10 tanggal 15 Mei 2022, Ima Witok remaja, na pasapulu sadahon, tu yana kota horong remaja. Pinanggido tu aka natoras, asa dohot memotivasi aka yana kota remaja, lahu mandohoti Witok on, jadwal boi mata jaha di tikting cetak Sadarion. Sia, sermon lansia. Hari Selasa tanggal 1 Mei 2022 pukul 10 WIB, di Patupado sermon seksi lansia HKBP Kebayoran Baru, maringanan di Serbaguna A, dohot marhite Zoom. Pinanggido sude anggota seksi lansia HKBP Kebayoran Baru, asa mandohoti sermoni. 10. Kelompok senam sehat. Hari Rabu tanggal 10 Mei 2022 pukul 6.30 WIB sahatu nasidung, di Patupa kelompok senam sehat do senam rap dohot ruas, maringanan di halaman gerejata, jala di Patupado acara tiup lilin songon makha mauliateon gonopma 70 tahun HKBP Kebayoran Baru di tanggal 10 Mei. Informasi pendaftaran boi mata hubungi situan Nyonya Ida Manur Siagian Borusi Majuntak Instruktur Manang Nyonya Selvi Tambah Borusi Tumorang, paling lambat Sadarion Minggu tanggal 15 Mei 2022. Sapusada aksi donor darah. Hari Minggu tanggal 22 Mei 2022 pukul 10, sahatu pukul 10 tolu WIB, Seksi Kesehatan Patupaun aksi donor darah maringanan di Serbaguna A. 12. Sentra vaksinasi COVID Sapusia Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Selasa, sahatu hari Kamis tanggal 10 Pitu 1 Sapusia Mei 2022 pukul Walu 1 pukul 10 WIB, di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do vaksin dosis parjolo paduahon dohot booster. Turuas naso mendapot vaksin dope boima mendaftar tu link hkbp.pkcdurensawit.com manang nadong di brosur warta cetak Sadarion. 10 tolu, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot ulang tahun Ari Parbogason. Parhalado dohot ruas ni Huriatta Pasaton. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Ari Parbogason, tu sulir ruas ni Huria, na tubuh manang marbagas di tanggal 15 1 Mei. Setu hata ma nama masu-masu hamu saluhutna. Molutung adong ruas ni Huriatta na sotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di Pabua matu ganup situa di sektorna manang tu sekretariat. 14. Seminar perempuan. Hari Senin tanggal 10 Mei 2022 di Patupa Seksi Perempuan HKBP Kebayoran Baru do acara seminar dohot topik How to be a Smart Woman. Masuk pukul 10 tolu puluh sahatu pukul 10 pitu WIB, maringanan di gereja. Mardumu tusi pinanggido sude ruas ina asa mandohoti ulauni. Dung sidung tikting on tasaksihon ma video singkat anon sian pembicara seminar. Terakhir, aka tikting naso ni jahahon hombar tu tikting cetak Sadarion dinggan mata jaha songonima saat ni tikting di Huriatta di bagasan Minggu Sadarion taingot bema mana nyakoni tujolo ni tuhatta. Dunia ini terus mengalami perubahan. Bahkan Dennis Waitley mengatakan bahwa stability is a myth. Artinya bahwa stabilitas itu adalah sebuah mitos, tidak ada yang pasti. Kehadiran kita sebagai seorang perempuan adalah anugerah Tuhan yang luar biasa, di mana kita sebagai penolong yang sepadan, penolong di dalam keluarga, penolong dengan orang lain dan pasangan kita, penolong di dalam pelayanan, di dalam punguan, bahkan di dalam pekerjaan. Itu sebabnya di tengah-tengah perubahan yang terus terjadi, kita harus melakukan transformasi diri menjadi wanita, menjadi perempuan yang lebih smart, lebih cerdas, dan tentunya bisa mempengaruhi lingkungan dan mentransformasi lingkungan dimanapun kita berada. Mari hadirilah seminar motivasi untuk perempuan HKBP Kebayoran Baru bersama saya, Parlindungan Marpau Motivator. Acara ini diselenggarakan oleh Seksi Perempuan HKBP Kebayoran Baru pada hari Senin
tanggal 16 Mei 2022 pukul 13.30 di Gereja HKBP Kebayoran Baru. Kita akan kupas tuntas bagaimana menjadi wanita yang tangguh, menjadi wanita yang smart, dan tentunya juga menjadi wanita yang mampu berbagi dengan sesama. How to be a smart woman. Terima kasih, sampai jumpa. Horas. Marinde mahita sian buku ende nomor 260 sada ayat sada rodi ayat tulu uhut patapa sahat peleata pelean sada A dohot sada B. Na dengan si tuturuk memuji debata Jehovah na tumimu nasai tok tong basa
Hamunak kadongas sahuria hita namar pungun aing di bagas joroon laos songonima di hamu saluhukna nahu haholongi hami ruas nihuriata na maddohoti parmingguos sadarion siatonga ni bagas tarap doho akka keluarga manang sia dia pehita na maddohoti nuaing ibadahon upasahat tami matu hita selamat hari minggu madi hita barita naudi siakata nitu hatta di minggu ta sadarion minggu kantate ima sian 2 Musa bidu 15 mamuka maisian ayat 10 sia saha rodi ayat 20 sada songonom madidok takasma tapai hutihut bongot tu bagasalau doho dani raja parao doho akka huretana rodi parsihudulna jadi di pasuang jahuba ma akka aik nilauti mangaliku pinasida alayang gohala Israel mardala dinamahiyang donasida di tonga-tonga ni laut dungi ditiup si Miriam boru panurirang iboto ni si Aaron udap sada di bagasat tanganna jala ruar sudiaka boru-boru marudur-rudur mangihut tonibana masih tiup odap nabi jadi maredde tari parma si Miriam tunasida maredde mahamu tu jahuba ai marmulia situ tu doibana huda doho parsi hudulna diusopon tu bagasal laut maredde mahamu tu jahuba ai marmulia situ tu doibana huda doho parsi hudulna diusopon tu bagasal laut ido sahana amna kadongan sahuria di bagasa goarni tu hatta Yesus di tik maredde sada punguan ina di sada huria macaita budo edde naong jala sada sia-siarni edde naong madok tugu geleng mi manada harazaon ni debata ninna itor digoit sada ina na dipudini paredde oddo donganna na dilabungna didok na dila paredde inna herani natta na dilabung naon ihusipon ay wasa dohonom musongoni ida inna holat talmis ni pamangan ni ida addo maredde hape sohya ditugu-tugui anak konna nakikku bering do nanggo marsikola minggu so sikola minggu anak konna ninna amna kadongan molo ditugihon minggu ta sadariom minggu kantate doho topi minggu maredde mahamu di jahuba paredde on nasongo dia dosa sitongna na pinangidoni debata siak kita karena nada dan solmisasinya kah ala ni tabuni suarata do ala ni merduna do ala ni penampilatta do dang nama do dang salah maredde dengan penampilan yang luar biasa dengan suara-suara yang gegap gempita nabui mabbaik kita terlena nabui mabbaik kita terpesona alai sia rohana duibana na maredde nani ojar ni panadayon na di pabahenan ni debata do ubay dia dehoni mana edde pamujioni di debata ido na naeng patorangon ni minggu ta sadari odoh na pinatorang ni turpuk taon bahwa sejatinya setiap orang yang mau menyanyikan pujian kepada Tuhan harus terdorong ikon nani ojar ni panadayon na takas apa yang sudah dilakukan Tuhan di dalam hidup kita ini. Hutad dado naung binain di debata di ngolukon. Apa saja yang sudah Tuhan perbuat di dalam hidupku ini. Terlebih molo menghitung-hitung kemampuan doho akka kekuatata. Seharusnya kita tidak mendapatkannya alai bui. Taparna punahon bisa kita miliki sesuatu. Padahal sebenarnya itu di luar daripada kemampuan, di luar nihagogo otak.
ikon halak si songonido na mendorong jiwana rohana todina asa gabi merdu edena di jolo ni debata, bukan merdu didengar oleh sesama, tetapi supaya syahdu didengar oleh Tuhan, dan sekaligus untuk menggugah hati Tuhan, mencucurkan kembali berkat-berkat karunia dohok pasu-pasuna. Paredeo pamujion narosia roha perbagasan dengan ikhlas, dengan tulus, sian nasa roha, sian nasa todi, ido manuktuhi pintu-pintu berkat-berkat yang daripada Tuhan. Dungi tercurah ma akka pasu-pasuna muse nikmatata dayota di bagasang ngudwon sebagai respon ni pamujiotai. Ido nang tabereng waing di bagasa turpu tahun. Taboto do takas di perdalanan ni bangsa Israel dung ruar siatano Misir. Alai gabe manol soli do Firaun do halak Misir ai buasa taluas akka hatubat taul lau beise be hatubat taninna. Roma muse desakan mandok atung bawa kembali pulang. Itu benar di pada tahun Firaun untuk mengejar kembali umat Israel dengan serdadu-serdadunya pada saat bangsa Israel mengalami jalan buntu. Ala nungatol ping nasida ditopi ni laut Teberu manang somal tadok laut Rara mau menyeberang buhama bainonna menyeberangkan orang ratusan ribu doho akaternakna. Alai mau mencari jalan na ikon marhali yang muse sedia liling naik dalanan nasida. Di sido taboto bagaimana Musa meminta kepada Tuhan agar Tuhan menunjukkan jalan, dan seperti itulah orang-orang percaya ketika kita menemukan jalan buntu, unang itor madabutu kepanikan, unang itor gabi bobonosan, unang itrong menganggap segala sesuatunya sudah selesai atau emak pasrah maiba inna. Pada minggu-minggu yang lewat hudok, orang Kristen, orang percaya tidak baik untuk pasrah. Yang terbaik adalah berserah. Molo pasrahi statis dui. Lapatan nadang-adung bikin mampuan na melakukan apa-apa, tapi ketika kita berserah kepada Tuhan, masih ada keinginan, kerinduan dan upaya untuk mencari jalan-jalan menyelesaikan jalan buntu. Imana niulan ni si Musa ubain di lehon de mata suatu jalan membelah laut Teberu. Naso masuk tu bagasan pikiran. Tidak bisa terterima logika bagaimana Tuhan membelah satu lautan, memberikan jalan tuhala Israel asabui nasida taripar sekaligus untuk menyelamatkan dari pengejaran serdadu dari Mesir selama donasida. Dan pada saat itu nungaro serdadu nihala Mesir lau mengejar dan sedang berada di bagasan lautan nadi belah di mata. Tetapi pada saat itu juga Tuhan mempertemukan air lautnya dan menenggelamkan serdadu-serdadu Mesir. Halongangan don, ulau nise don. Apakah ini perbuatan oleh manusia? Apakah kita ketika diselamatkan dari berbagai kesulitan, berbagai ancaman, apakah itu karena kekuatan kita? Alani hagogo ottado bain nabui hita selamat, alani kemampuan tado, alani kecerdasan tado. Memang bolo halak kita bolo adong keunggulan na bah imalai ibu toholo main masuk na hubah ini tiru malai moninna. Dia menganggap semuanya itu adalah karena kehebatannya. Dan itu yang mendorong setiap orang masuk ke dalam kepongahan dan kesombongan. Itur mada budohita tu bagasa gijang niroha molo itur tarajumi sude namasa di ngulut tahun karena kita cerdas, karena kita hebat, karena kita pintar.
Tetapi orang percaya ternyata tidak demikian. Menganggap semuanya itu adalah karena perbuatan dan keajaiban daripada Tuhan, termasuk songonna di turpuk tahun. Odo naking didok mendorong si Miriam, iboto ni si Musa doho si Aaron, boru ni panurirang naking didok di turpuk tahun, itur tergugah rohana menyaksikan peristiwa yang songoni dahsyat. Mamerek songoni peristiwa na luar biasa, itur hapor siaonna do mamereng. Ini kerjaan siapa? Ini perbuatan siapa? Dan bagi orang yang benar-benar mengenal perbuatan Tuhan, tidak akan berdiam diri dengan apa yang sudah dilakukan Tuhan. Dan gabe itor mauhom ibana, dan gabe sip, dan gabe so, tetapi akan digerakkan melakukan sesuatu kepada yang melakukan perbuatan baik tersebut. Idonani tadani si Miriam bahwa itu pekerjaan Allah. Allah yang telah membebaskan mereka dari perbudakan Mesir, yang sering saya katakan pekerjaan yang tidak pernah terjadi sepanjang sejarah segala zaman. Jala ditogiho ma akaparo puani didok nakening maredde manasida jala ende nai naking takas do songonnani dok diturpu tahun maredde mahamutu jahuba ai marmulia situ tudo ibana huda doho parsi hudulna di usopon tu bagasan laut. Itu kesaksian ima panadayon natakas ditada dibereng ditatap bahwa Tuhan itu bekerja sangat hebat dan sangat luar biasa, dan harus direspon dengan suatu pujian. Alani doha munakadongan memang ubaina terjuhi tama di bagasan minggutta sadari umarkan tate marede tu debata gariada di johon doho ede kamu ma ede nai baru di debata. Yang baru apanya? Syairnya kah? Nadanya kah? Lagunya kah? Daong. Alai molo ditogiho kita mangedehon ede nai baru adalah dengan sikap sebagai manusia baru, manusia yang telah diperbaharui, ngolu naung dipai baru haluaun napi natupani Tuhatta Yesus. Untuk apa? Asa ikhlas pamujiotai, supaya Tuhan yang termuliakan setiap apa daripada gerak kehidupan kita melakukan persembahan pujian kepada Tuhan. Di minggu-minggu nang salpu hudok do di parmingguan di paralel moloboi kita punya talenta seperti permusik, persong leader dan lain sebagainya, perjamitan. Semuanya itu harus diarahkan menjadi pujian kepada Tuhan. Unang mencari pujian kepada diri. Molo halak batak madok puji Tuhan. Haleluya nina. Puji diri hama mago. Kalau orang yang sering mencari pujian untuk dirinya, itu alamatnya adalah sebuah kehancuran, karena akan mengarah kepada sebuah kepongahan. Alai molo sude sikap ni hidup tahun jadi pujian kepada Tuhan, moladok kamalo otta, adok keunggulata, adong jabatata, adok kamoraota, adong kelebihan-kelebihata, kecantikata, kegagahata. Kalau itu semuanya kita arahkan menjadi Tuhan yang termuliakan, itu yang akan mendatangkan juga kebahagiaan di bagasan diri tahun. Molo adong dihita talenta na unggul, dan kita arahkan itu debata karena pengenalan kita bahwa itu semua daripada Tuhan. Itu awal kebahagiaan dan bisa kita nikmati di dalam hidup kita ini dengan sukacita. Ido nati nogihon ni mingguta sadarion, ido nati nogihon ni minggu kantateon, ikon jolmana mamuji dohita. Alai molo siap pare deope. Ido ben natadok memang suatu ibadah dalam gereja kita sepertinya tidak lengkap moloso diiringi di hok paredeon. Alai ngatak kasita jala sitong na maredeon. Ayrong do si bata binereng marede mahita inna
alai saya sungon na sorohana do pe na maredion harona na dipaksa do dungo na cugut dungo maho asalau hita mar mingguin na jadi odo do pe ruksa igereja pe sungon na mar nipi-nipi do pe dang apa siar rohana do pe na marede. Kalau bernyanyi untuk Tuhan, bernyanyilah. Tuhan tidak menuntut dang diigil debatasi kita ikut begak suaram. Tidak. Apakah semua kita ini pintar nyanyi? Sudah kita uli marede daun. Atau kalau anda uli marede do jalon itu hak pujianna juga tidak. Ai muhahalat namar suara falsi. Ayau falsu suaraku. Tetapi apapun suara yang saya miliki, dengan semampu saya dari isi hati saya akan tetap menyanyikan Tuhan dengan semangat molodungdo di dalam waktu-waktu pamujian. Ido paredeon dan paredeon nama Cayuli adalah juga merupakan suatu ibadah yang mulia yang menjadikan Tuhan termuliakan. Alani ido molo marende pehita ibarat ni punguakor, ibarat ni paduan suara, jangan pernah menjadikan paduan suara kita itu untuk juga mencari pujian. Ayu tanami biasa songonido duk sidung la sida markor hari Minggu songonon sa anu di dalam di mulak siag gereja itu risuk dolongan nai naso parkor lee na ahalai wah mantak do naking bigi hamu kornami inna oh mantak do lee mantap sekali inna. Itu gihon do minum kopi. Las bay mata bulna apa manggararinna. Imata una molo ngatar puji bana. Memang songonido siapa yang menjadi yang arah daripada pujian kita? Semua harus kepada Tuhan. Itu makanya kalau kita benar-benar di dalam suatu paduan suara mau menyanyikan kepada Tuhan, nyanyikan juga dengan benar, nyanyikan dengan sungguh-sungguh, ikut takas di parade. Unang do tung asal tampil lapatan na ali ko jelas do. Ayrong do sipata di paduan suara dakya do ibana latihan do ngari mingguna itu ribana jongjong di jolo. Au mai jolo lain na apalagi secara langsung do ninna. Dungi itu riba jolo-jolo mau suara na. Tapi ngasala tuwede. Itu adalah juga merusak menodai pujian kita kepada Tuhan. Kalau kita mau membuat suatu komunitas paredeon, maka harus juga diramu, harus dikemas dengan baik, karena yang akan kita lakukan adalah sembah, pujian, hormat dan kemuliaan kepada Tuhan. Alani mahamunak kadongan di bagasa guar itu hatta Yesus. Ternyata marede selain itu adalah menjadi pujian kepada Tuhan. Paredeon dengan mengalaskan keyakinan kepada Tuhan juga akan menjadikan kita, menolong kita untuk menyelesaikan atau mengurangi ketegangan-ketegangan di bagasan ulut tahun. Iro baina daku boto dah. Mula dong akkai nata na seringkas marede manang na di kamar mandi alana stres dohamu. Daung alai adong do di guru nami songonon supaya kamu tidak terasa lelah mengerjakan pekerjaanmu, bekerjalah sambil bernyanyi ninna. Jangan hanya anak buru sambil marede mana pujebuna, dam dihidale mana daduja, sampai yang dije nang disapu jebuni tetanggana. Merhua lah hoti si rospita inna. Oh iya mak iya inna. Alani dang dihidale daduja. Ternyata sambil bernyanyi di dalam hidup ini, apalagi itu nyanyian pujian kepada Tuhan, akan mengurangi rasa lelah, mengurangi rasa stres, mengurangi rasa beban, juga akan mungkin menurut orang-orang ilmiah akan menyehatkan, membuat kita bertenaga, membuat kita punya semangat. Gelora-gelora di dalam hati kita, hidup kita ini akan disemangatkan, dibangkitkan. Gabe adong ma sada kekuatan-kekuatan yang baru. Apalagi kita padu pujian itu adalah untuk kemuliaan Tuhan, maka sekaligus juga kekuatan yang daripada Tuhan akan melipat gandakan kekuatan kita. Paredeum markantate akan menjadikan kita punya daya, punya kekuatan, lam margogo kita, lam bersemangat kita, dang di dunia ka
na tapikiri na di portibio behita alai buima ta ulahon buima talakahong udutaun dengan langgeng, dengan langkah yang begitu ringan, sehingga kita boleh mengarahkan apa yang akan kita impikan menuju hidup ke depan. Alani marede mahita tu Jahoba ma namar mulia marhite sude pare deota. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan nami. Ho matutu dipuji jala di soba rohanami. Ala takasdo huboto hami. Tukolan ala ni hagugo ordoho pangurupiom mudo. Tarbahek kami malua siragam niak kahagugutan. Songon namasa di tonga-tonga ni bangso Israel. Ali Tuhan nami, molubui hami Tuhan, humosa jala makilalahon gudang akka dinggabasa, gudang akka pasu-pasu, gudang akka keunggulan, gudang kelebihan, dangalani gugo nami alai diajari hodo hami, asa mampu hami manada babua alani pabahenamu na balgaidui. Alani Tuhan nami niojar ni panadayo diaka pabahenamu na balgai sianido tubu ro pamujion na mauliutus pamujion marhite paredeon pamujion nang marhite sikap pamujion nang marhite akka perilaku sudena asahona marsangap asahona marmulia pasihiding siak kami rohana gulut diakka pujian banyak yang gila hormat alai ido bocir niakka gijang ni roha mabaik kami gabe pongah lupa hami Tuhan babua saluhu nai ala nidingkan ni basamdo ajari hami Tuhan mangede honede nai baru imaede naniojar niakka pangalaho nai baru pangalaho dung hutadahami haluaun na pinatupa ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Alanima Tuhan nami marhite minggu nami sadarion di minggu kantateon loas mahami manged dehoko pasangapoko marmulia maho Tuhan songon na didok ni hatam nang diturpu epistel nami holako mana marsangap nang disurgo hasonangani sugut hola guarmu ma natar puji. Mauliate ma Tuhan nami di minggu nami sadarion pasu-pasu mahami ruasmu napungu di joromon songoninang ruasmu nama dohoti par mingguanon sianakka bagas nasidabi manang sian ingana dia pe nasida madohoti par mingguanon Tuhan nami hutangnya kok kami ma nangak kadongan nami nasubui rap dohot tami ala niakka parsahiton torop siat tonga-tonga ni ruasmon nahurang sikop hahi pasonna na dirawat noeng ditongan yak kebagasna asiroham Tuhan mama sumaho asa anggiat tumibu nasida humipas pabenget pasabam rohana sida nang dipodomanna nang ditikki peak loas nasida mangedehok kamuliomi asa unang didodoni pakilalaan nahatsiti nasida alai asa gabe ditatap jalan yang pakilalaan na nang pegale pamatangna pasu-pasu sude keluarga na pature-ture honda sida asa totong di bagasak kabenge to doho gogo hubuak kami akka ruas ni huriam na di bagasak kabok ni roha dope ala marujung ngulu siak keluarga na hinaholongan na sida secara khusus ma keluarga sinaga naung tinadikon ni ama nami
homa na mangapuli rohani sudi keluarga. Secara khusus Tuhan martangnya kami, tua manami amang si tua LWP si Hobing, na pihak nuaing di rumah sakit Fatmawati, na sedang mengadupi parsahiton na serius. Ali Tuhan tuho mahu pasahat kami, hodo pangubati na sumurung, surduk kotangamu nasun hinagugu na marmuliay, mama sumasu maho marhiti tangan niya ka pangubati ka dokter para medis doho ubat na pinangan na, parhitiam mumay mga lehok ka mamalum di parsahiton na, parguguy sudi keluarga na pature-ture hosa. Hutangnya ko kami manang sudiak ka kegiatan di huriamon, kegiatan nanaing patupaon ni huriam tuak kayanak kon nami, nanaing makatidak ko kaporseaon marhite seminar anon botari, paingo sudi natoras Tuhan asa disungguliak kayanak kon nasida, membekali mabohali ak kayanak kon nami mempersiapkan ak masa depan na, songoni doho di seminar ni seksi paropuat tuari marsugut. Anggia matuhan marhiti sude akka kegiatani lam terjauh paropuan siak kuriamon paropuan natotong uduk jala na di bagasan haraduton di ulaun na songonak kasuripada doho ina di tonga-tongani huriam doho dia keulaun na maragam dope tuho mahu pasahat tami pasu-pasu nang bangso namion pasu-pasu pamaret tanami. Anggia Tuhan marbisuk jala margugu, laho mabua akka kebijakan di akka partikian nama cai maulon, dinani rongom ni pandemi hami di akka tikinong salpu marpangotak dope, ala ni akka nama say, atong Tuhan nami mauliate madiho, mauliate ma diho mahasangapon, diho mahamuliaon, marhiti Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita laos ditik marede sian nomor 295 tapasaha ma piliata na paduahon. Rosia
Taedeho ma ayak tudu los jongjong mahita. Marhiterate manangkali tariho tauri dosai dan ia ibarni o Tuhan boyo malu audisi hasiani rohmahu perdosa nama luai. Tapa sahab ma pilihan na tapa pungon tua dupan ni debata martang yang mahita. Ali debata manami na di banua gijang hodo haroroan di saluhu silehon-lehon na dinggan doho na saulibasa na mauliutus. Hubasa hatami masian na nilehom mituhami pilihan na mituho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalar ramoti. Asahu parhasya kami pilihanon pati bulhok karajaw mu di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalap putadahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say ro maharajaumu say sauk malomone roham di banua tongosongon na di banua gijang lehomatu hami sadarion hango dua siapari sesa madusanami songo panesanami di dosa ni dongan namardu satu hami unak kami tugihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Adorang so pinasahat tabi siya jodon hu sunggul hok kami sehalinari tuahmu nama nami na nami unang lupa hitan non laho marsurak kay anak kota pelajar sidi mengadopi seminar di Buklonom. Hamu nama nami na nami ruas nihuria HKBP ke Bayoran Baruon na pungudi garijaon nang siya tonga ni bagas tabi. Hami na jongjong dison na makubasi mingguta sa darion. Naposo nito hata liturgis
pembaca warta, kolektan, songoninang song leader, pemusik, doho multimedia, doho sude na mangurupi pakko basio di minggu sadarion. Hupasa tami matu hita saluhna. Selamat hari Minggu mari hita. Horas mahita. Dong mulak kita siap gari jaon adong do di parade kotak ima subangata tu gerakan Rp1.000 dana pensiun HKBP tapasaha ma di bagasan las niroha. Care for me. He's been good. He's been good. Through it all, he's always there for me. God's been good to me. I have known the Father's care.